Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kaningje ponason si ase jongsi ke chaklote chartli vegnang jipu ason thak thak si em Lunsing Teron setame kedam tang emisi kiliga hut alang li arong election campaign kedam hut kachechak tekang ase ke chartli dam kepangcheng pon kedam tang matijong ni phai Chris year ni Mahamaya constituency ke parlo penangana dimalong em Lunsing Teron Kachehumri damsi ason kaching thura sai keklem kepangcheng ponji aphan pura long e ke sompon Bangso Hut Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dogmoka Municipal Board Chairman Prahalat Timu, Vice Chairman Rebecca Ingtipi, Abarim, Dogmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Atum Pendanglok Mahamaya BJP Mondal Committee Lapen, Mahamaya BJP Yuwa Marcha Atum Anparta, Penangan BJP Klembang Piatum, Chetong Dumrinti. Bangso Hut em Lunsing Teron Pen Lam Tekijay Tekang Lake, Kedamtang MEC Kiliga Hut, Alang lihin pen arong election campaign kedam hut kachechak tekang arong tinalongta kaching thurasai claim ponji anparta arong tinalongta ringwell humpho nang pi ponji pu kachechak pon atengsi pini lahaya sai ke claim ponji aphan longi ki somasai dengpon anparta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen aConstituency tin apharman MEC Development Fund pen kuti sia tangka pen kaching thurasai keklem ji aphan hukum ki pipon atengsi tame alang lihin pen Piniga chetong du natum anaphan than pachini pon tapen lahaya sai ke claim ponji aphanta than tekan kedam tang election ahut nili along campaign lam ka chak ditula ringwell arong tin pol so ringwell pi ponji pol so lam chak ateng ben tini bang kala dang long e ke sompon program ni dam deng pon lo la pena parat ame non education department ben pini la dak le to art filling la pen boundary wall lason thakang si konane sosang gada long kami PNRD department kan itulah kedeng pon la so scheme mo hata long education pon itu so program mang kedeng Anparta MEC Kiliga Prangjong alang lika chichak ateng Mahamaya constituency ke parlo polling station long thong ke brai siang bong pen vote ke long ke ong naya polling station atuma phan nong ipi pajir ponji pa phuthak satame lamcha kachba pleng ponji aphan sai ke claim ponji aphan nong e kisom pipon la 31 local committee dak board committee do la sia long tin polling session no hota ala so di sia competition the first second third la kisi 75 la pen 50000 la pen first konama polling session hala highest adim lo bangke 20 lakh sa scheme bang pipon ni kulata ngali dong thek long lo basa te plong long hala dak lak cap community hall la pen lak cap bangke mondir Kalau seorang scheme bang ini long kesong melong elong bangke continuously kam plan pon. Dok muka pen Samsung 80 Karbiang long live.